Kutyholwa ngokuba le ntwazana isele iipilisi ezingapha kwama-30 ngenjongo zokuzibulala. Kukwatyholwa ukuba ihlazwe yazi yanyeliswa ngutitshala phambi kwabanye abafundi besikolo. Wathatha umntana wamenzisa isquats laa nto kuthiwa ngonomasele for an hour. Umntana wothi udiniwe and umntana ecela amaxolo wamthuka utitshala wamshovela edongeni ogqiba wamkhupha eklasini yakhe wade wakhupha ilizwe elithi uyamonyanyisa. Kuvulwe ityala lokubetha emapoliseni ngakulo mfundisi-ntsapho. Okwangoku msasazi isebe selimilisele uphando phakathi kwabantwana ngoku inye into esime ngayo ingxelo esuka kutitshala luchaphazelekayo. Umbutho wezempilo kwihlabathi ufumanise ukuba umnye kwabahlanu umfundi kwizikolo zamabanga aphakamileyo othi azame ukuzibulala. Xa umntana esiza emntwini omdala ezothi ndicinga ngohlobo ndinezingcinga zinjena, amaxesha amaninzi abantu abadala baphendula ngokuthi ufuna nje attention okanye baphendule ngokuthi ayuphethwe sistage. Nangona kunjalo uncedo luyafumaneka. We have a psychosocial support line as well, which they can then contact. We will refer them then to the relevant organizations that can assist them. Ndingumcebisi Silengile weendaba ze-SABC ndiseGqeberha.